Шупашкарта ҫывӑх вӑхӑтра волонтерсен шкулӗ ӗҫлесе кайӗ. Тата хула администрацийӗпе ҫамрӑксен правительстви волонтерсен пӗрлехи электронлӑ базине йӗркелес шутлӑ. Хастар волонтерсем пархатарлӑ кирек мӗнле ӗҫре те пулӑшма хатӗр. Вӗсен ырми-канми ӗҫӗ-хӗлӗсӗр паянхи кун пӗр мероприяти те иртмест. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем те ыр кӑмӑллӑх акцийӗсенчен пӑрӑнса юлмаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче ҫитес ҫул Хусанта иртекен Универсиадӑна та, 2014-мӗш ҫулта Сочири хӗллехи Олимпиадӑна хутшӑнакансем те пур. Волонтерӗсем пур та-ха, пӗрлехи бази вара ҫук. Ӑна йӗркелесе ярасси ҫинчен ҫамрӑксен правительстви тахҫанах шут тытнӑ ӗнтӗ. Тинех ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗрсе пырать. Администраци ҫамрӑксен аталанӑвӗн пайӗн пуҫлӑхӗ Эльдар Черкесов палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрремӗш хут волонтерсен шкулӗ ӗҫлесе кайӗ. Унта 30 ҫамрӑк хутшӑнӗ. Анчах та хальлӗхе ҫав йыша кам кӗресси паллӑ мар. Кӑмӑл тӑвас текенсен ВКонтакте социаллӑ тытӑмра волонтерсен шкулӗ ушкӑна кӗрсе заявка хӑвармалла. Вӗсене февралӗн иккӗмӗшӗччен йышӑнӗҫ. Тивӗҫлисем шкул ӗҫ-хӗлне кӳлӗнӗҫ. Унсӑр пуҫне волонтерсен юхӑмӗн чи лайӑх логотипӗпе девизне суйласа илес тӗллевпе конкурс пуҫланӑ. Кӑмӑл тӑвакансен хӑйсен ӗҫӗсене февралӗн 15-мӗшӗччен ярса памалла. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Регина Тимофеева, Николай Яковлев.